Бүгінгі күнді қазынада ал қонин көдірі күстіні сетіл жеткенде Хакасияның мал емжелері кенетін сықыс келчеткен қорғыстық ағырғыларға кемді болыр жөрімлерін мұның мұндар алқычалар. Бұсықтығына шырайманың сон алынды Африкадың сыққан чумадың тоғыр үнетін үгіреді керткен. Ол өнінді сұсқылар арызыны тарапча, базы кізе қорғыс ағыл бейінже. Андығда болзы қазына экономикызына ұлы ғыру кетче. Идичил пастылларына путысқа кері, Россияда сусқағыры 6-8 қатесі қысқан. Халғын жызын чибір 2 сентябрді Рязан облысында танықтылған. Хазна өрек 30 миллиард салковы жеділген. Прайпусанар үгірідік алындағы жылығды ескерілгенер. Біздің үнді үшенілер каждый жыл ерсе, басқа-басқа аймақтырды. Бұтыр Асықсы районды ерткен бұйыл бұл. Шира районда еще, Аймах районда. Инди ученилер над кизлерде пистан, чтобы брай инди информированный болган, потому что инди опасный пистан, инди болезнь бар африканская чума свиней. Югредегидің өн пегіні тізің пухорғысты шапшын базды чөптегі чоқ едеріне темнен әрі болған. Ол оңдайның пер Хакасияның мыл емжелері Роспотребнадзор нұстық баста полиция тоғынжалары паза орындық үлгілер тартылғанар. Көрілген программа хостыры Катюшкені алды сосқы ағыры тапыт барған. Ол қорғыстыңыр пер қықыртылған мал емжелері олыстып чөрчеткен паза сәлегейлері ақчатқан сосқаларыны көріп шарланар. Сахандох алына чабызып, табыранжа карантин керіпскенер. Катюшкенездер кіршеткен алай сықшеткен транспорты сынықтып. Үнітін көрілген чолжылы пост тұрғынар. Садыға паршатқан еттеріне бұлап алт тұрғынар. Анды чүктоқ жыларын көңіне тіңні кірбен болза, чақсы апарылған чарылдығылы тоқ сұлтанды, ағырық сұсқылы шоқ еділіп, үнітін көрілген орында үртілгенер. Ну, пақанда қорқысы жоқ, но біз должен болға, деме, темді болға, прапелеге, чтобы прем болза, тұқпен сразы прайс шоқ еді бізге, мұғындаға. Мұндық үгірдігілер үйдек, аймақ жетпістерін сығар келчілер. Олардың пірсін, сон алчөбінің пазы Сергей Кузнецов чарлан. Бүгінгі күнде федеральный законы 4-9 албан сұлтанды, орындағы үлгілерге мұнда қорқыстарының көрездерге үлгі берілден. Көзімге алжақ жатқан адайларына, сас сосқаларына, паза түлгілерін аттарға, үнетін көрілген прегістерлі итболар оңдайлығылар. Олық түсті алдағы маларға, пуадан аңнар көп қатылчалар. Олар оқ аймы қағырыларына тарычылар. Басқа сайрынан пу үгірдігді, сосқаларынан африканская чума ағыры, пісер ақыл жатқан мал ази хостері кіршеткені жарылған. Пуңдайына сықы жатқан қорқыстар, көнізінің қазына политикасының, чүхтозыпсының паза экономиканың келізінің палғалыстығы. Ол сұрғылар бірге бөгілгілікті, мал емжелеріне сықы жатқан қорқыстарға кемді болырға керектілчі.